K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Laj Felipe koxtaw laj Natanael ut kixye re: Xqataw li tz'iib'anb'il chaq resil sa' li Chaq'rab' xb'aan laj Moisés, jo'wi' xb'aaneb' li propeet, a' li Jesus, ralal laj José, a' laj Nazaret. Kichaq'ok laj Natanael ut kixye: Ma wank tab'i' b'ayaq rusilal Nazaret? Laj Felipe kixye re: Kim ut toxaawil. Li Jesus kiril naq laj Natanael yo chi nach'ok ut kixye: We' chaq jun tz'aqal aj Israel li maak'a' b'alaq'ik rik'in. Laj Natanael kixpatz' re: Chanru naq nakanaw wu? Kichaq'ok li Jesus ut kixye: Toj maji' nakatxb'oq laj Felipe, naq wankat chaq rub'el xche'el li iig, xatwil. Kichaq'ok laj Natanael: At Tzolonel, laa'at li Ralal li Yos, laa'at li xReyeb' laj Israel. Kichaq'ok li Jesus ut kixye: Ma yal xb'aan naq xinye aawe, xatwil rub'el xche'el li iig, nakapaab'? Toj taawil chik xkomon xninqal ru na'leb' chiruheb' a'in. Ut kixye wi' chik re: Relik chi yaal ninye eere, teeril li choxa chi teetooq ut eb' li x'ánjel li Yos yooqeb' chi taqe'k ut chi kub'eek sa' xb'een li K'ajolb'ej. Raatin li Qaawa'.